Morning teenager yake ndiye tabwera uzapanga macheza takhala nthawi yayitali osapanga macheza athu anomo. Koyamba ndinene kuti gwirani chakumwa ine ndili nacho machiona chakumwa chakumwa changa icho drink uyu amamucha KA nedi kuyo K kuno KA amakoma ndendende kokopina amakoma ngati kokopina amanukira ngati kokopina si advert ndingonene ndimankula fayoti amandikumbutsa kwathu ndinkakonda kokopina nde mtima wanga umakondwa nde inu tagwirani chakumwa tenticheze. Sono ndiyambe ndikulandira alendo pamuzi pano alendo talandira alendo ambiri lately yeti tadusa 800,000 followers. Thank you for joining us, thank you for following. Ndiye timakhala ndizo I do different things. By the way, ndilibe one lane. I'm not a one lane person. When I saw my join, you can see our content is different. I cover current affairs. I cover true crime. So so I do the whole mix. So takulandirani inoteni tisichezani yetu zabwino kwambiri. So no, padziko lapasi papangika zinthu zambiri, right? By the way, macheza it's just a mix of different things. They are sad, some are funny, some are just technology, some are just current affairs, right? Ndiye zina we still call it macheza, right? So no, poyamba, let's talk about Afghanistan ndi Pakistan. Maiko awa akumenya nkhondo. Ndi nkhondo yonena kuti si kuoneka kweni chifukwa chonena kuti dziko lapasi lili busy ndi Iran ndi USA, right? Koma ukukuswa akumenyana pakana ndithu pakufa anthu ambiri akukangana na boda. Pakistan inalemberera malo boda kunati boda yathu ndi pamene Afghanistan imatsutsa unati no line imeneyoyo ndiyo lakwika akhala kukanganira line imeneyo. Komanso pali nkhani ya Taliban yeti paja ku Afghanistan kukulamulidwa ndi government ya Talibans. In the past Pakistan inkathandiza Taliban pa zinthu zosiyana panopo basi zomwe ankathandizana nazo zinatha koma government yomwe kulamulira ku Afghanistan ndi ya Talibans. Koma pali Taliban ena ake kuti ali linked to Pakistan. Nde pamapezeka kuti sometimes panapezeka kuti kwaphulitsidwa kuna suicide bombers ku Pakistan. Aku Pakistan aonena kuti mukuti phulitsa nditani ndi inuyo Taliban. Ndi amapita konkuti kufuna kuti akathane ndi Taliban pamene Afghanistan aonena kuti ino dziko lathu mukulowa mu dziko lathu nafeso ndi ufulu wathu. Why? Right? Ndawapeza kuti basi mangoti amenyana akankana ndi pakana namba kuponyerana mabomba yeti nkhondo eni hundreds of people anthu kumamwalira. Panopo apanga ceasefire nthawi ya Eid. Ndesizikuziwika kuti after Eid apitiriza kapena ayi yeti koma so far zomwe zikupangika ku Afghanistan ndi Pakistan ndi zimenezo. Nawonso ali pampungwepungwe. Nde kuti tiyangane mbali inayi USA ndi Iran ndi Israel. Nkhondo yoti we've been following yeti anthu ambiri akuyipanga follow mene kupangikira. So far apa Ali Larijani anali munthu woti anali prominent kwambiri ku Iran. Munthu woti ndi anali ngati chief negotiator yeti olinganiza zinthu zambiri amene let's say Americans akanafuna kunena kuti akambirane kuti nkhondo itheka pena chani munthu amene akanakambirana naye anali ndani anali aliyo. So amupha panopono ndesizikuziwika kuti ndi akambirana ndi ndani yeti because at the end of the day it seems like anthu afuna kuti nkhondo itani ithe pakuvuta kunena kuti kodi asiyana bwanji yeti. And on top of that chief tinena kuti wachani anti-terrorism chani anthu a intelligence akuluakulu wa ku USA wina wake dzinake Joe Kent wapanga resign and wapereka zifukwa zake zomwe apangira resign magulutu akuluakulu panga advise a intelligence za nkhondo yeti wanena kuti iye wapanga resign chifukwa kuti nkhondo iyi ndiyo lakwika. Ananena pachiyambi kunena kuti Iran sinalakwe china chilichonse and iyeyo ndi conscious yake sangakhale kumapitiriza ntchitoyo nkumapanga nawo zonse zokuchitikazi knowing kunena kuti Iran sinalakwe kana kulikonse sinali threat kwa USA nde wapanga resign. Of course imeneyonso inali major nkhani kunena kuti sono munthu wamkatikati mwa USA akulu oti akupanga advice president chanchani akapanga choncho ndi major blow kuti ku USA. Nde
izozo sizikuziko kuti zitha bwanji koma nzambiri zikupangika like ndinanenapo kunena kuti nkhondoyi let's say strategy ya USA ndi Israel kwambiri inali yomenya infrastructure ya ku Iran kuti agwetse koyamba amafuna amaona kuti akachotsa ayatola ndi kuti dziko lisokonekera anthu aukira basala nda government chani koma zonse zinatheke. It seems like Iran inachita put in place zinthu zonena kuti kuigwetsa boma ndizo almost impossible. Mwina zikhozotheka koma anayika zinthu zawo zonena kuti zizakhala zovuta kuti zizafike pamene popo. At the end of the day, USA ndi superpower, right? USA ndi amphamvu kwambiri ndipo militarily Iran singagwetse USA koma ndinafotokoza kuti zomwe ngachiti ndikugwetsa dola. Of course anthu ena amaona ngati zosatheka. After kufa kwa Ali Larijani kwapezeka kuti kunaphulika gas field ya Iran yonena kuti ndio ili essential pa dziko lapansi gas mafuta chani koma kwaphulisidwa nde Trump wapanga post kunena kuti iwo samadziwa kuna kuti malo wadani aphulisidwa kuoneka ngati kuti anthu asosako kukambirana pamene akupita kukaphulisa zinthu chifukwa zinthu zina zindi ndi zichita affect dziko lonse zichita affect wina aliyense chifukwa pobweza Irani nayonso yaphulisaso malo onena kuti ndi amafuta aku Qatar aku Saudi Arabia ndi malo enawonso ndonena kuti even ma businessmen aku USA ali ndi chani ali ndi mashare so zikuchita affect anthu ambiri so anena kuti saphulisaso malo ena Irani so isaphuliseso malo ena let's say malo ake amafuta not necessarily kugendana pomwe akhala kugendana koma yonso ikupitirira mathero ake sakudziwika. Ma allies a USA amene ali mu NATO kapena maiko ena amene anapemphedwa kuti akathandize pa Strait of Hormuz kuchita secure kuti mashipi azidutsa maiko akana chimene akanira it's simple kunena kuti ngati mukujoina nkhondo are you prepared to take the hit back kunena kuti mukhoza kujoina ndipo phweka koma akayamba kukupanga ni bomu muziti mupangidwa bomu chifukwa chani nkhondo yoni kuti inu yosikutani sikukhudzani ndewu yaini yanje ukakalowerera akakuthyola nkono zitha bwanji nde kaya I don't know kuti nkhondo itha bwanji I don't think anybody knows koma for now we are just watching izo ndeza ku USA pamene ku North Korea kunalima elections Kim Jong zinalima ndivuta kunalima elections ndipo wawina ndi 99.93% de anthu ayisandusa job zikuti anthu akuseka kunena kuti nanga 0.7% iyo ndi ndani amene anachita dare to vote against kuti ndi andani anthu amene ndikoza athera bwanji koma akadali mu mphamvu ndi authoritarian rule akulamulira a Kim Jong ku Nigeria wiki yomweyi kwapezeka kunena kuti akuti ana awiri anakaphulisa kunsika masuicide bombers akaphulika kumeneko pamwalira anthu 23 ndipo anthu 100 anavulala kwambiri ali mchipatala zifukwa zenizeni sizikudziwika kuti apangiranji zimenezi akadafufuzabe ndiye mbali ya true crime. Mu 1966 ku Brazil azibambo awiri amene anali my electricians au wina Miguel wina Manuel anatengana kunyamuka akuti akupita pa ulendo wina wake anthu samadziwa kuti akupita kuti nde mwana wina amaseweresa kaiti amathamangira mbali yako phiri anaona anthu awiri angogona pansi mwana uja anakauza amayi ake kuthamanga ukaona opeza azibambo awiri akuoneka ngati afa anayimba foni ku polisi apolisi anabwera kuwapeza azibambo atavala masuti ake anali waterproof avala dzima mask zangati maglasi koma zopangidwa ndi LED ngati zitsulo sort of koma anthu akuoni kuti afa pambalipo panali botolo la madzi koma mthumba mwawo munali noti yo inali yolemba kuti mukafike pamalopo 4:30 ikamakwana 6:30 mumwe mankhwalawo ndi mudikirire muone zomwe zitachitike basi anayesa matupi awo palibe amene amadziwa kuti chinawapha nchani sanavulale koma onse analonera kuti amwalira chomwe chinawapha palibe amene amadziwa inayi nkhani yoti inayo ndiyotchuka mpaka panopo amachita kuti the lead mask case nde chenicheni sichidziwika amene anafotokozapo ndi nzawo ananena kuti azibambo awiriwa akuti amakhulupirira kuti ndi njira yoti achite contact
ndi ma aliens eti ma extraterrestrial ndi nkonana avala zima mask zawodzo ata amakhulupirira kuti UFO ikhala yowala kwambiri ndi amafuna kuchita protect maso awo. Sizidziwika kuti nzeru zimenezo anazitenga kuti. Kufikira lero ndi zinthu zoti anthu alibe mayankho kuti chiyani chinachitika pamenepo ndi chani. Sono munkhanina ku UK kuli outbreak ya meningitis yayamba mu mzinda wa Kent. Meningitis ndi infection yoti imapanga affect brain komanso imapanga affect spinal cord. Anthu umayamba kumva ngati fever, kuzizidwa litsipa, kenako basi makhanga tukukhosomola, mutu kuwawa, zimayamba ngati mwa simple koma ndi matenda oopsa kwambiri. Sono meningitis imayambika ndi tizilombo tosiyanasiyana. Pena ndi ma bacteria, ma fungus, kapena ma parasites ena osiyanasiyana. Vuto ndilonena kuti akapanga ataki ubongo umatupa ndi imapangisa kuti ziwalo zina za mthupi zitani zikhale ngati zafa zaonongeka. Ndi makamaka yomwe ili yoyambisidwa ndi ma bacterias ndiyonena kuti out of anthu 6 munthu mmodzi amafa. Ndi matenda oyipa kwambiri. Nde iye akuitcha kuti yomwe apanga breakout panopoyi akuiti main B strain yake ya bacteria. Pamwalira ana awiri so far and akuitira link matendawa ndi night club ina yake. Anapita anthu amapita night club ina yake ndi anthu amene amapita night club ndi amene akupita akudwala. Ndi anthu 13 ku Kentiko ali ku chipatala koma wapezekanso kuti dera linanso kwapezeka kuti anthu ayambanso kudani kudwala. Eti meningitis si matenda abwino, ndi matenda oyipa kwambiri. Amayamba simple kenako amaza kuzindikira asanduka serious. Ndipo munthu ukangoyamba kudwala kumene suzindikira kuti ndi meningitis, khosi limapeza kuti khosi lauma chani and amapha ndithu kupanda kulandira mankhwala sangasanga. Ubwino wake ma antibiotics alipo mankhwala ake. So ndi nkhani yoti yayikulu ku UK at the moment. And amapatsirana ndi matenda soti amapatsirana makamaka through contact. Nchifukwa chake anthu apeza kuti akupatsirana kudzera ku night club. And zapanga affect kwambiri university ya ku Kentiko. Ndi izo nzomwe zikupangika ku UK. Hopefully ndi zonena kuti zichitidwa curb kuti zitha sangasanga sizipitirira kusanduka vuto lalikulu kwambiri. Ndiye awo anali macheza lero zikomo kwambiri kuonera. Until next time, see you. Thank you.